Nyob zoo rau thaum sawv ntxov na, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom viv ncaus lub tshua txhua txhua leej txhua tus yom. Tag kis no ces sawv ntxov los cub mov na, sawv ntxov los cub mov yuav mus ua teb lawm na. Hnub no kuv tus txiv tsev wb yuav npaj mus rau pog tij wb thaj teb, wb yuav mus khawb wb cov qhov ntoo thiab wb yuav mus ntsuas teb ntsuas qhov ntoo na. Tag kis no kuv cub cov mov nplaum na yom, kuv cub mov nplaum qab kawg nkaus na. Cov no ces nag hmo yog kuv ua mov lauj kaub na yom, kuv mov lauj kaub ces kuv muab coj los cub kom sov na. Ces cov qab no yog kuv tsau lawm na. Tib co qab qab xwb na cov phooj ywg na. Kuv tsau yom, cov no ces yog cov mov lauj kaub nag hmo kuv ua mov kaub puab na. Kuv ua kaub puab ntxim ntxim qab li no yom. Ntxim qab tas zog na, kuv mas kuv nyiam nyiam noj cov mov kaub puab no yom. Cov no no ces yog cov cub lawm na. Hnub no ces caum caum niam txiv mus ua teb ua ke na ib tsoom phooj ywg na. Luaj teb ua ke na cov phooj ywg na. Tag kis no ces wb tuaj txog tim teb, kuv cov nroj ces twb rov qab fab fab li no na yom. Qab fab fab li no ces rov qab muab txiav ib lwm na. Yog tsis txiav ces ntshe tsis zoo ua teb li na. Qab tiag tiag li na yom. Ob hnub wb tuaj luaj luaj rau xwb ces twb fab npaum no lawm. Fab tag npaum no li lawm na. Ces yog hais tias tsis muab luaj ces ntshe tsis zoo tuaj khawb qhov li na. Ces wb niam txiv rov qab tuaj npaj ces rov qab txiav nroj dua ib lwm na. Lub teb chaws no ces cov nroj no loj zoo tas zog li na. Nroj loj zoo dhau. Tej no ces wb twb muab luaj ib lwm tag ces muab hlawv rau xwb yom, muab hlawv ces tau yuav tau ib lub hlis no xwb ces nroj twb rov qab loj npaum no li na. Ces yog tsis txiav no ces twb tsis zoo ntsuas qhov li na. Kub kub kawg nkaus li na yom. Peb no ces tshav kub tshaj plaws li na. Hais tias yuav muab cav tuaj luaj no yom, tab sis mas tau peb hnub no peb lub teb chaws ces tsis muaj roj li. Tsis muaj roj li thiab ces kuv tus txiv tsev wb hais tias wb mam li tuaj cia nws ntsuas qhov ntoo tso cia kuv tuaj luaj, txuas txuas luaj xwb na cov phooj ywg na. Los los nag tau ob hnub no tab sis rov qab tshav ntuj lawm yom. Rov qab tshav ntuj ces wb hlais yees thiab wb maj maj tuaj khawb qhov ntoo ces hais tias yuav coj cav tuaj luaj no tab sis peb lub teb chaws no ces roj tag nrho, roj tag nrho lawm ces tsis muaj roj lawm thiab ces cov niag hauv paus paj dawb sib xwb ces cia kuv mam li rho txuas xwb na. Cia kuv rho txuas ces kuv tus me txiv tsev yuav ntsuas qhov ntoo lawv kuv qab yom. Yog hais tias tsis ua li no no ces hauv paus paj dawb loj dhau ces tsis paub ntsuas qhov ntoo li na. Es ces caum wb ob niam txiv os, niaj hnub tuaj thaij kuv tej teb rau nej saib xwb los zam txim pub rau kuv na. Nroj ces fab fab cuag li no xwb yom. Puag Nram no ces kuv tuaj luaj nram no tuaj mus rau pog nrad lawm. Cov paj dawb no ces nws muaj ib tsob ib tsob ib tsob li no xwb yom. Tub txij nkaus yus taub hau cov phooj ywg. Tsis luaj ces yeej tsis paub ntsuas qhov yuav khawb ntoo li na yom. Ces txawm li cas los yeej yuav laib muab luaj na. Sab npaum twg los yuav tau ua li yom. Tseem tshuav pog sab tim no thiab. Sab tim no ces fab heev rau koj no xwb. Nram tej no ces kuj tsis fab lawm. Tej no ces kuv twb muab txiav tag tuaj na. Tag kis no tuaj ua ib tag kis. Ces yus ob niam txiv xwb tsis muaj leej twg li, nroj loj loj li no ces yog tsis muab txiav ces tsis paub yuav khawb cov qhov ntoo li na yom. Ces nws kuj ua ib koog ib koog xwb thiab, tej qhov no kuj tsis muaj ces lam li no. Ces kuv tus me txiv tsev tseem ntsuas qhov ntoo pog nram qab teb nram no. Tsis muaj leej twg ces nws ntsuas nws ces yus luaj yus ua ntej, es kom cov nroj no txhob fab es thiaj li paub es no ntsuas na yom. Tus txiv tsev ib leeg ces nws tseem ntsuas pog nram no na. Wb yuav tuaj muab ntsuas tsuag tsuag ua ib kab ib kab tag nrho ces txhos pas thiab ces wb mam li nqa lub tshau tuaj tshau na. Ua teb tub tub nkeeg xwb os ib tsoom phooj ywg. Teb ces tej niag nroj qhuav no ces hais tias kav liam li no na yom. Khwv khwv ob leeg xwb ces ua tsis yeej li ces kav liam. Es ua tiag muab tej nroj no luaj tso tseg rau hauv kom es zoo tuaj khawb qhov ntoo tsuag tsuag tag ces wb mam li tuaj tua tshuaj rau kom cov nroj no tuag tag ces wb mam li cog ntoo na. Tej zaum yuav ua tag lub hli no thiab mas seb puas laib cog na. Hnub no ces rau rau siab tuaj luaj nroj ces muab kav laub txiav lawm na cov phooj ywg. Rau siab dhau ces tshav kub kub kawg nkaus ces rau rau siab kom tag nrho koog es kuv tso tso nej ntawd na has tib txuas rau kav laub na. Los ntshav hlob tiag tiag li yom. Los ntshav hlob hlob tas zog, tib txuas nri rua ras li no. Mob tiag tiag yom. Mob tshaj plaws li, ntshav ces si lawm xwb na. Hais tias rau rau siab kom tas kiag yuav los so no tab sis mas tseem tib txuas rau kav laub thiab. Tshav kub dhau ces yus lub siab no ces maj maj tas zog li na yom. Tshav kub kub ces los nyob ua paj ntaub ib pliag na. Ua ib tug niam tsev mas khwv tshaj plaws li lawm. Ua teb ib pliag ces yuav los ua paj ntaub ib pliag thiab na yom. Koj tsis nqa teeb ntais tuaj ne, kuv tseem tias cas tsis nqa tuaj hlawv. Los so los yeej tsis tau so li na yom. Los so los tseem los ua paj ntaub thiab na, maj maj ua cov paj ntaub no tas zog li ces tsis nqa tuaj ces ib hnub no yeej tsis laib ib koob paj ntaub li ces muab nqa tuaj. Tshav kub kub li no ces los nyob ces twb ua tau no ob peb lub paj zuam lawm na. Kuv ua paj zuam yom. Cov no yog sev na, cov no maj tshaj plaws. Tsis ua tiag tiag ces yeej tsis tau li thiab na tej paj ntaub no. Ces maj ua paj ntaub li thiab, maj maj ua teb li thiab. Yus lub niag siab no heev ces ua dab tsi los ua heev ces thiaj li muab yus kav laub txiav tas li os cov phooj ywg. Tsis xav kom raug mob los tseem raug mob thiab na. Raug me xwb tsis mob li, niam neeg no them them mob li yom. Them them mob tas zog, ntshav mas si lawm xwb los tseem luaj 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 kom tas mam li los so kiag thiab. Mob tas tas li. Ua ib tug niam tsev nyob mas tsis yog rau dig li, sab tiag tiag li. Tsis ua paj ntaub los yog ib tug me niam tsev lawm ces yuav tau ua thiab. Ua tej niag paj ntaub no los khwv khwv tej liaj tej teb no ces tsis tau so li thiab. Ua paj ntaub tsis qig li thiab yom. Ib hnub no ces tsuav tau ib ob lub paj zuam xwb los twb zoo siab na. Yog koj tsis nqa paj ntaub tuaj ces koj los nyob li no ces koj xav xav ua paj ntaub thiab yom. Ces nqa tuaj ces los so li no ces los ua tsuag ob peb koob ces twb tau ob peb lub paj zuam ces hnub no yus twb xav tias hnub no ces tau ob peb lub paj zuam li no thiab no na. Ho yog yus tsis nqa li ces koj cia ib hnub ces koj paj ntaub tseem nyob qhov qub li, mus teb los yeej nqa rawv paj ntaub mus ua yom. Peb yog poj niam ces peb ces tau kev npam os cov phooj ywg. Muab tej ntaub no txiav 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 ces tseem rov qab muab xaws dua muab ntxiv dua rau no ces peb ces poj niam ces tau kev npam tiag tiag. Tau kev npam tshaj plaws, kev nyob no los yeej tsis tau nyob li lawm. Hais tias so no los yeej tsis tau so li yom. Pob tw lam los zaum tab sis ob txhais tes ces yeej tsis tau so li na. Khwv khwv tas zog li. Ua ib tug niam tsev ces khwv npaum li no na. Khwv tshaj plaws li. Tus ntxoov nthaum tias kuv nrog koj ntsuas mas ntxoov. Ntsuas tsuag tsuag kuv nrog koj txhom pas tsuag tsuag. Tsam no ces tshav kub kub pais luaj luaj teb los ces raug kav hlau mob lawm ces los phua xyoob na. Los pab kuv tus me txiv tsev phua xyoob tsuag tsuag. Wb yuav muab ntsuas tsuag tsuag seb laib li cas na. Ob leeg xwb ces tsis sib pab ces ua tsis tau li na yom. Ob leeg xwb tsis muaj leej twg ces pais luaj luaj nroj ces raug kav hlau mob tas zog, raug kav hlau mob ces phua xyoob, phua xyoob tsuag tsuag yuav mus ntsuas qhov tsuag tsuag ib pliag xwb ces twb tsaus ntuj thiab na. Kuv txiv tsev txawm pais txiav xyoob rau pog tid lawm, ces cia kuv nyob ces kuv muab cov no ua tsuag tsuag, wb yuav muab ua tsuag tsuag seb hnub no wb ua puas laib li cas. Es tag kis tej seb wb puas laib tuaj khawb qhov na. Lub sij hawm ces lig zuj zus lawm, ib hnub mas lub sij hawm mas yeej tsis tos yus li na yom. Ib hnub lig zuj zus li tiag tiag na. Ib hnub lig zuj zus li lawm xwb, yog lub 5 hlis vas thib 10 rau hnub no na. 5 hlis vas thib 10 rau hnub no ces twb lig lig kawg nkaus li na. Tus me txiv tsev txawm pais txiav xyoob los txog pog tim no na. Wb tseg tau peb tsob xyoob rau tim no ces wb thiaj li tau xyoob coj los siv na yom. Wb muab ntsuas ua ib kab ib kab li cov pais dawb vog li no na. Wb ntsuas qhov ncaj ncaj xwb yom. Wb ntsuas qhov ncaj ncaj xwb ces wb tuaj khawb ces wb mam li khawb hais tias peb mev ib tsob peb mev ib tsob no na. Wb thaj teb no tiaj tiaj xwb ces wb yuav muab ua 7 mev yog qhov sib nrug deb yom. Ho ib tsob tau ib tsob ces wb muab ua 3 mev no na. Es kuv tus me txiv tsev txawm kwv xyoob los txog pog tom no. Hnub no tsam no ces tshav ntuj kuj ntaug me ntsis lawm thiab yom. Teb mas fab fab kawg nkaus los muab tsom tsom rau nej sawv daws tau saib xwb na. Es txawm tias teb fab fab los txhob thuam wb ob niam txiv thiab yom, wb khwv khwv kawg nkaus li. Ib leeg niam leeg txiv tes xwb ces yeej khwv npaum li cas los yeej ua tsis yeej li na. Tus me phaj ej Hmoob no mus kwv xyoob los lawm, sab tas tas li. Yog koj kwv ntau luaj li, nplooj los yeej tsis txiav li thiab, nplooj los tsis lwj li thiab, sab kawg nkaus li. Cov no txawj niag kuv phua ntawd nyias nyias es. Txiav xyoob los txog ces tab tom phua xyoob. Pua ces kuj pua. Ua no ua. Lub tsev ces tseem muab pua tib co las ntoo no xwb na. Tseem yuav mus nrhiav nruab tuaj pua yom. Tsis tau muaj nruab pua li ces tseem pua cov las ntoo zoo li no xwb na. Lam nyob xwb na. Dhau tus me phaj ej no maj dhau ces tsuav tau lub tsev nkaum tshav nkaum nag xwb na yom. Tab tom phua cov xyoob yuav coj mus txhov na. Loj su na, thooj mov nplaum qab qab kawg nkaus na. Ua qab tiag tiag. Khuv xim tsis yog ib tug qaib vos xwb. Tsis muaj qaib vos li, qaib tso tas ces tsis muaj tsis noj li, ob niam txiv ces lam noj no. Txhia xyoo ces wb cov qaib peb ntau tau tau, ntshe yuav laus thawj. Ntshai laus mas twb muaj tsis, wb ces noj, noj zaub pom no xwb na. Thiab qhov nqaij me me na. Qhov nqaij me no tsuas yog nqaij xwb, noj me ntxuag mov xwb. Tsis muaj tsis yom. Rau siab tu qaib tso seb puas laib qaib tuaj ntim su tim teb no na. Zaub pom kuj qab kawg nkaus li thiab. Qab qab na cov zaub pom. Rau wb noj mov ke, noj zaub pom xwb. Tsis muaj dab tsi noj li na. Lub neej ua teb ces noj li no xwb os cov phooj ywg. Noj zaub pom ntxuag mov, ntxim qab kawg nkaus yom. Tav su ces noj zaub pom li no. Daim nqaij ci me, tus txiv tsev mas tshuab plab tiag tiag. Noj kua txob. Cov neeg Hmoob ces tav su ces khaws zaub pom. Zaub pom ntxuag mov nplaum qab kawg nkaus. Tus phab ej no mas noj tau ntxim qab tiag li. Plab. Dej thiab. Tsaus ntuj na, tsaus ntuj lawm ces yuav los npaj khoom ces yuav mus tsev na ib tsoom phooj ywg na. Hnub no ces tuaj ua ib hnub tab sis nkaus tsis pom teb laib dab tsi li yom. Tsaus ntuj ces npaj khoom mus tsev na. Lub kawm no ces yog kuv niam muab tuaj rau kuv na, niam pog muab tuaj yom, zoo nkauj kawg nkaus li na. Tau lub kawm no es ntim zaub ntim mov tuaj mus teb mas zoo siab tshaj plaws li na. Ib txwm yus lub neej ces yus yeej muaj lub kawm es yus thiaj paub mus tom teb na yom. Tab sis mas nim no tsis muaj neeg nyiab kawm li na, tsis muaj neeg nyiab kawm li ces no tab tom ob hnub ces kuv tus me phaj ej mus nram zos ces kuv niam ho yuav tau lub kawm no na, kuv niam yuav tau lub kawm no tab sis kuv niam ho nyob xwb, kuv niam tsis mus dab tsi no ces kuv tus me phaj ej thiaj li muab ev tuaj rau kuv. Lub kawm no zoo nkauj kawg nkaus li na, lub kawm no nyiam tshaj plaws. Ib txwm puag thaum kuv me nyuam yaus hnub nyoog tsib rau xyoo ces yeej ev kawm li no nkaus xwb na. Yog li mas kuv txiv txawj hiab kawm ces no kuv txiv tias tseem me me xwb los kuv txiv yeej hiab kawm rau yus ev na, tab sis nim no ces tej laus dua toj tag ces tsis paub hiab kawm ces tsis paub, tsis laib kawm ev li na yom. Es hnub no ces kuv muab zam tso li no rau peb sawv daws saib xwb. Wb tuaj deb deb thiab wb tuaj nim no 30 nas this kev thiab na wb daim teb na yom, ces yuav laib ntoo kaus mom thiab ntoo kaus mom lus cav lawm. Yuav laib ntoo kaus mom lus cav thiab na. Rau qhov tias, o yuav lub neej ces ua teb xwb cov phooj ywg, muab zam tso li no rau peb sawv daws saib xwb, zam txim pub rau kuv na. Hnub no ces kuv ntsib nej li no xwb os, hnub no ces kuv ntsib nej li no xwb. Sawv daws nyob zoo na, lwm hnub kuv tuaj khawb tau qhov ntoo thiab kuv tuaj cog ntoo li cas los kuv mam li muab zam tso rau nej saib na yom. Ob peb hnub no khwv khwv tas zog ces tsis khoom ua zoo nkauj li na, ua khaub khaub hlab xwb los zam txim pub rau kuv na yom. Zam txim pub rau kuv thiab na cov phooj ywg na. Vim rau qhov tias kuv lub neej ces ua teb xwb na, lub neej ua teb xwb ces zam txim pub rau kuv thiab. Hnub no ces kuv tso li no rau peb sawv daws saib xwb. Kuv mus tsev na, tsaus ntuj thiab ces kuv tus me phaj ej twb npaj ua ntej rau pog tom no na, ces wb mus tsev na. Wb mus tsev lawm, tus me phaj ej tsuas kho laj kab pog tom no. Twb yog wb lub laj kab ces wb yuav muab kho rau na, vim rau qhov tias muaj muaj nim no nyuj los rau hauv no thiab muaj muaj twm los hauv no yom, muaj muaj twm los hauv no ces wb yuav muab laj kab kho rau na. Ntuj tsaus ntuj thiab yuav los nag thiab ces tso li no rau peb sawv daws tau saib xwb na. Es sawv daws nyob zoo, nyob zoo txhua txhua leej txhua tus na. Ob peb hnub kuv ua teb tag ces kuv mam mus ua zoo zoo nkauj es kuv mam los tham nej dua na. Sawv daws nyob zoo na, nyob zoo txhua txhua leej txhua tus na.